Cynifant o ar un o'r recordiau Carlam Cymru hyn, Mr Harvard. Y Viking I hunan. Fi a Jedi fan hyn. Reit, testyn sydd gyda ni heddi yw anwythiad electromagnetig. Mae hwn yn big one, byddwn ni'n Ydy, gweud. sŵn yn galed iawn. Mae hwn yn un o'r rai mwyaf anodd byddwn ni'n gweud o'r lle sydd yn uned 4 o'r cybac Ffiseg, lefel A. Carlam Cymru, beth yw ei gyd, yw'r cyfres o recordiau. Yep. I chi, pobl Cymraeg was hwnna. Helpu adolygu. A mae link bach ar y sgrin fan hyn. e-sgol.cymru/bla bla bla. Cerwch mewn hwnna, mae'r llu o recordiau gyda nifer o testunau. Cerwch na i cael pip fach. Reit, yr hen taflen ddata hafaliadau yma to. Eich ffrind yn yr aroliad. Reit, mae'r llwyth o hafaliadau i fynd gyda meysydd magnetig. Ni'n neud anwythiad heddi. Gyntaf gyd, cyn mynd dechrau ar popeth, beth yw'r gair anwytho yn meddwl? Y syniad y te? Dim syniad y fi o gwbl. Right, y gair Saesneg am anwytho yw induction, sy'n dod o'r gair induce. So anwytho rhywbeth, os fi'n anwytho ti i wneud rhywbeth, fi'n fforso ti i wneud rhywbeth. So os byddwn ni'n gweithio ti, kitchen y llyfr na, fi'n anwytho ti, coda fel an. Fi wedi anwytho ti i codi fe. So nas mae'n gair anwythiad yn meddwl, mewn ffordd fi'n fforso rhywbeth i wneud rhywbeth. Right, so o fewn yr hafaliadau sydd gyda ni, mae llwyth o nhw. Llythyren mwyaf pwysig byddwn ni'n gweud yw y llythyren B. Unrhyw syniad? So wedi weld hwnna o blaen. Right, be mae hwnna'n meddwl yw dwysedd magnetig. So, amser mae gyda ti magnet, o gwmpas magnet, mae gyda ti maes magnetig. So, faint o'r maes magnetig sydd gyda ti, mae hwnna'n neud rhywbeth ni'n galw yn dwysedd magnetig. Beth arall sydd gyda ni fan hyn yw mae gyda ni yr N fach. So, magnetig, fi jyst gorffen hwnna. Mae'r llythyren N gyda ti. So, mewn, amser ti'n neud ffoltedd, mae gyda ti, gwedwn ni, gwifrau. So, mae gyda ti sawl coil. So, beth sydd gyda ni yw sawl coil sy'n mewn rhyw fath o pellter. So, mewn ffordd, beth sydd gyda ni fyna yw N dros L, bydd yn hafal i N. So, faint o troiadau sydd gyda ti mewn pob meter, mewn pob meter. Beth arall sydd gyda ni yw, mae gyda ni'r llythyren hyn, sef y ffai. Unrhyw draws ar hwnna? Fi wedi weld ffai o blaen, ond ddim yn yr maes yma. Na red. Watcha fe ti'n gweud hwn, so beth yw hwnna? Yw flux. Yr un flux magnetig. A mae hwnna'n cael ei mesur mewn webers. WB. So mae flux magnetig gyda ni. Pethau arall sydd gyda ni yw cysylltedd flux. So cysylltedd flux yw N wedi lliosi gyda ffai. So mae hwnna'n dod yn rili bwysig. Y cysylltedd flux. A mae hwnna'n cysylltu mewn gyda opsiwn A. So os i chi yn neud cerrynt eiledol, sef alternating circuits fel un o'r options, mae anwythiad yn cripo hwnna mewn i hwnna hefyd. So mae gyda ni rafaliadau yna sy'n mynd i fod yn help mawr i ni. Beth sydd yn mynd yn Mr Harvard? Rwy'n y taflen adolygu fi ar y gwefan cybac. So be i ni'n gallu cael y taflenni yn ho? Ar y gwefan cybac, a wedi chi'n mynd trwy'r adnoddau, a chi gyda un ar gyfer pob uned o waith blwyddyn 12 a 13. Alon ni ddim gormod amser yn trwyddo y beth sydd ar y dudalen fan hyn, achos ni'n siarad beth yw hwn fel ni'n mynd ymlaen. Cwpl o bethau am meysydd magnetig a coils ac yn y blaen cyn mynd i symud ymlaen i strafod yr anwythiad. Tric o'r diagram? Fi yn offi'r llun, yn gweithio ti jyst cyn. Ydy, llun neis iawn. So, beth sydd yn ni fan hyn yw coil. Ymwyllaeth maen nhw'n galw'n coil yn solenoid. Neu anwythydd. Inductor. So, y peth mwyaf pwysig am unrhyw fath o coil neu gwifren yw siwrna mae cerrynt yn mynd trwy gwifren,
Ti'n gwybod beth mae fe'n creu o gwmpas? Ydy'n creu maes magnetig? Mae yn. Fi'n cofio rhywbeth. Ie. A ti'n gwybod beth yw y diffiniad o maes? Gweda bod dy fi maes. Ie. Ti'n gwybod beth yw maes yn y byd ffiseg y meddwl? Y diffiniad, na, fe ddim yn gwybod beth yw'r diffiniad am just y gair maes. Maes magnetig yw just ardal ble mae rhywbeth yn mynd i teimlo rhyw fath o grym. So mae'r un peth mewn ffordd, mewn rygbi. Gweda bod ydy'r maes rygbi hunan, siwrnau mae chwaraewyr yn mynd arno i'r maes, fe fydden nhw'n twmlo rhyw fath o grym falle yn dod o'r dorf. Iawn. So i'n siŵr os mae hwnna'n wir am pobl sy'n ware i Scales, cofia. Dim ar y moment fysa. Dim lot o bobl fyna mynd i watcha nhw, so bydd dim lot o grym arno nhw. Na, mae'n wir. Mae'n war yn wael. Ble mae Cymru falle, tîm Cymru, maen nhw'n war yn well i Cymru na'r tîmodd, oherwydd falle y dyrfa yn creu rhyw fath o maes arbennig. Gyda grym neu gael teimlo. So hwnna'n bwysig i cofio, achos maen nhw'n gallu gofyn i chi hwnna beth yw maes. Na ren. So mae cerrynt yn mynd trwyddo, mae'n creu y maes magnetig. So beth dwi'n gwneud fan hyn, mae'r llunellau hyn, obviously, chi ffili gweld nhw'n natur. Na. Ond beth sydd gyda ni fan hyn yw, chi'n gweld bod dy fi 1, 2, 3, 4, 5, 6 coil. So llythyren am hwnna, ti'n cofio? Enfawr? Enfawr. So wedyn mae dynnu y llunellau fluxen a'r symbol am hwnna. Os ti'n cofio? Llythyren groegaidd? Ie, ti'n iawn, corffau. So, beth sydd gyda ti fan hyn yw N-ffau, sef y cysylltiad fluxen sy'n rynto nhw. So, ti'n gweld, mae lot o llunellau bach yn ymuno gyda'r coil, so na beth ni'n galw y cysylltiad flux linkage. Beth arall sydd gyda ni fan hyn, mae hwn yn bwysig, sef ti'n gallu newid y flux ei hunan, a mae hwnna'n gallu bod yn BA. Ti'n cofio BA Baracus yn yr A-team? Dw. Jib jab me fool! Nawr fe, fi'n cofio hwnna. Dda cofio. Mae'r ffai yw B gyda A. Os ti'n newid hwnna rown, na'r hafaliad sy'n cael ei roi i te. Nawr hefyd, os ti'n newid y rown, mae B yn mynd i fod yn ffai dros E. Yna ble mae diffiniad maes magnetig yn dod o. Yw faint o maisydd magnetig flux sydd ydy mewn arwynebedd. So mwna gyda ni mynen. Bydd hafaliad o maes magnetig yn cael ei roi hefyd yn y papur. Mae'r hafaliad yn μ0 cerent dros 2πa. Mae μ0 yn un o'r cysoniniadau yna. Cosiniadau? Bydd ar ffrant y papur. A mae hwnna'n gweithio ti fel mae maes magnetig effaith sy'n mynd mynd trwyddo gwacdod. Ond mae fe'n cysonin bach iawn, ond mae yn bwysig. Hefyd, os i ti'n rhoi rhywbeth mewn maes magnetig, fe fydd yn twmlo grym fel o'n i'n gweud. Mae'r hafaliad bil. F equals bil. Bil. Sin theta, a mae sin theta yn dibynnu ar pwy ongl i ti yn dod mewn. So mae lot o hafaliadau fyna, ond fi'n licor diagram yn sort of tynnu ti mewn. Ydy, mae'n rhywbeth iawn. Anwythiad electromagnetig. Magnet dyn ni ar y chwith, magnet gyda ni ar y dde. So, peth cyntaf i cofio yw rynt yr un a doi, beth sydd yn bodoli. Maes magnetig, Mae'r maes magnetig, Peth cyntaf sy'n bwysig yw, mae meisydd magnetig yn mynd o gogledd i'r de. So, mae hwnna'n anghywir gyda fi. Mae eisiau fi cael gwared y saith yna, achos o'n i'n mynd i darllen e. A mae'n rhoi nhw mewn yn y cyfeiriad hyn. So mae gogledd gyda fi fan hyn, pegwn gogledd, pegwn de gyda fi hyn. So mae meisydd magnetig wastod yn mynd o gogledd i de. Ydy'n bwysig i gofio? Odi, mae fe, achos yn y funed fi fyddwn ni'n defnyddio physics gangsters. So, bydd ni'n siarad ti hwnna yn y muned, ond mae ffordd ti yn pwynto amser ti'n mynd o gogledd i'r de, mynd i fod yn bwysig. So, amser mae gyda ti gwifren, a gweda bod y gwifren hyn yn symud lan a lawr, rynt y maes na, mae nwylliad yn mynd i digwydd.
Okay? Mewn ffordd, be mae'r maes magnetig yn neud, mae fe'n gwthio ar electronau, pwysio nhw mas, mae'n creu foltedd, anwytho, mae'n neud y foltedd sydd wedyn yn gwthio cerent mas. So, yn gysylltiad â hwn, mae doi deddf, mae eisiau disgyn y diffiniad am y ddoi nhw. Right, mae sydd ti deddf Faraday. Faraday'n eitha enwog. Ydy Faraday. Bwysig iawn i ni gyda anwythiad magnetic. Ti'n gwybod beth yw deddf Faraday? Mae'n rhaid fod yn onest, fi ddim wedi gwneud yr topic yma am amser hir, fi ddim yn cofio deddf Faraday. So beth mae Faraday yn gweud yw, mae'n faint y gem, ni wedi dod o draws gem yn barod. Fi'n gwrdd â gem yn barod. So gem yw faint o egni i pob cwlwm sy'n cael ei trosglwyddo. Be mae Faraday yn gweud, mae'r maint y gem, faint y foltedd i ti'n anwytho mewn rhywbeth, mae'n hafal i cyfradd newid, so cyfradd newid, yn cysylltedd fflwcs. So ni'n gwybod nawr bod cysylltedd fflwcs yw n-phi, a'r cyfradd newid, so ni'n defnyddio'r delta symbol, so cyfradd mewn certain amser. So mae dyfaint o foltedd i ti'n creu yn dibynnu ar pa mor gwmynt i ti'n newid, i torri ar draws y fflwcs. So mwy o fflwcs, cyfradd fflwcs sydd gyda te, a mwy o cloi ti'n torri trwyddo fe. Beth byddai'n digwydd wedyn, yw bydda ti'n generadu fwy o foltedd. Di sylwi rhywbeth odd falle yn yr hafaliad? Efe'r minus fyna, negatif. Mae'n minus. Pam ti'n creu minus foltedd? Wel, mae deddf arall gyda ni, sef deddf lens. A beth wedodd dens yw pobl y cwm. Beth wedodd lens yw bydd y foltedd yn anwytho neu creu cerent i llifo trwyddo. So yn y diagram yn hyn, chi gweld fi wedi bod cerent yna fe. Ond beth mae'r cerent yn neud, mae'r cerent yn mynd i fynd mewn cyfeiriad sy'n groes, sy'n gwrthwynebu y newid. Mae hwnna'n swnio'n mental, ond mae'n neud sens. Ti'n mynd i creu cerent, mae'r cerent na yn mynd i gwrthwynebu y newid i ti'n neud. Mae hwn yn mynd llaw yn llaw gyda'r deddf egni. Ti'n cofio beth yw'r deddf egni? Deddf cadwraeth egni? Ie. So chi'n methu creu na dinistrio egni dim ond i trosglwyddo un ffurf i ffurf arall? Fi'n ddim yn creu egni fan hyn, ond beth fi'n neud, wrth symud gwifren trwyddo maes magnetig, fi'n sy'n symud mae gyda fi egni kinetig. Ond mae'r egni kinetig na wedyn yn mynd i cael ei trosglwyddo mewn i egni trydanol. Ond beth mae'n gweud yw, bydd yr egni yn gwrthwynebu fi yn neud e. So mewn ffordd, fi ddim yn creu egni newydd, fi jyst yn trosglwyddo fe. Ond mae'r minusau na jyst yn dongos bod fi ddim yn creu'r egni. Na, mae'n mynd erbyn ti. So mae hwnna'n bwysig. So mae hwnna'n ffordd i cofio beth i deddf lens. So mae lens yn gweud, bydd y cerent yn gwrthwynebu. Fi'n mynd gwrthwynebu fel la. So mae'n gwrthwynebu y newid sydd yn achosi fe. So os byddwn ni'n pwysio ti, fi'n anwytho ti, bydd ti'n mynd i wneud nôl i fi. Pwysio nôl yn erbyn fe. So, na'n ffordd i gofio hwnna. Fy'n offi cool. Coni y Ffiseg gangsta. Ti'n llen neud e? Ydw, so mae doi llaw yn cael ei defnyddio gyfer hwnna. Mae llaw chwith a mae llaw dde. Ti'n gwybod pryd i ti'n defnyddio y llaw chwith? Na, fi ddim yn siŵr. Beth yw'r reswm beth ti'n defnyddio llaw chwith yn lle llaw dde? So, ti'n defnyddio llaw chwith te, os mae gyda ti cerent yn barod. So mae'n galw fe'n llaw chwith i mynd gyda modur. So gyda modur, mae cerent gyda ti sydd yn neud rhywbeth i symud. Ond os ti'n defnyddio y llaw dde, mae hwnna, os dim cerent gyda ti, ond ti'n mynd i anwytho fe. Gwmos, ti wedi can yn barod. Mae ffordd y fi o gofio pwy llaw yw ffyn. Pryd ddangos i di. Os fi'n defnyddio'r llaw chwith, maen nhw'n galw fe the motor effect. So, elo motor. Ti'n gwybod Motorola? Ydw. Motorola, dyna beth maen nhw'n gweud. Elo motor. L yn meddwl left,
So fi'n defnyddio y llaw chwith. Motor. So wedyn, amser fi'n defnyddio y llaw dde, y right hand, y rŵl, mae hwnna'n dod o generator. Generator. So r yn mynd gyda right, so wedyn cofio. Na ren. Mae ystyr gyda pob un o'r bysau. Os. Right, so os fi'n dala fe y fyla, fel chi'n gweld ar y diagram ei hunan, right, mae gyda fi y bys bawd. Bys bawd? Bys bawd, ie. Mae'n dangos beth I chi? Be mae'n dangos? Y mudiant? Y mudiant, so pwy ffordd mae'n mynd. So gwedwch bod fi'n symud rhywbeth lan, byddai'n pwynt o fla. Os bydd ysbryd mynd lawr? Wedyn byddai'n neud ti'n troi ei gyd? Fi'n troi fe fel A i'r ochr? Bydd ti'n troi i'r ochr? Fi wedi gweld lot o pobl mewn pôn, so maen nhw'n trial defnyddio hwn. Ti'n troi'r ffordd anghywir? Ie. Does dim hwnna'n digwydd o gwbl. Mae'n aroliad. Ie, bydd hwnna'n ffodoniol I gweld hwnna. Na, ond mae'n rhaid bod chi'n dal nhw ar 90 gradd am pob bys, ond na, does dim pôn o gwbl. So mae mudiant gyda ni. Wedyn mae gyda ni y bys canol, a beth sy'n hwnna'n... Hwna fydd yr cerrynt, yfe? Hwna yw'r cerrynt yn wytho, pwy ffordd mae cerrynt yn mynd. A wedyn mae gyda ni y bys hyn, bys index ni'n galw hwnna, dyfe? Ie. A hwnna'n dongos... Y maes magnetig, ni'n cyfeiriad y maes magnetig. A ni'n gwybod yn barod bod hwnna'n bwysig. Mae rhaid fod ni'n mynd o... Gogledd I de. Spot on. Mae'r math y cwestiynau arholiad fel arfer yn dilyn yr un trywydd. Yr un technegau ti'n iwso I gweithio pethau mas. So mae hwn yn enghraifft clasur o rhywbeth maen nhw'n gofyn. Bydd rhywbeth yn symud mewn maes. So mae'r peth sydd yn symud gyda ni fan hyn, pisionometer yw e. Hwna'n mynd I symud trwyddo maes magnetig. So pryd mae metal yn mynd trwy maes magnetig yn syth beth sy'n cael ei creu neu beth sy'n cael ei nwyddo. Cerrynt. A mae'r cerrynt yn dod oherwydd bod voltedd wedi cael ei creu. Na ren. Ar y diagrams, gyntaf I gyd, ni'n jyst cael pip fach ar y diagram ei hunan I gweld be mae'r diagram yn helpu ni I gweithio mas. Ti'n gallu gweld bod gyda ni cylchau bach fan hyn, gyda dots yn hwnnw. Ie. Pam bod dot yn hwnnw? Os pwynt i'r dot? Mae hwnna'n dongos maes magnetig. Os mae dot yna fe, mae hwnna'n meddwl bod y maes magnetig yn dod... Allan ato chi, o'r papur. Os mae'r maes magnetig yn mynd mewn i'r papur, ti'n gwybod beth bydde fe? Bydde fe'n cylch gyda fel X yna? Ie, na ti. Bach fel X-Men fyna. So, mae hwnna'n gweithio fe. Os ba'n defnyddio llaw fe, pwy llaw byddwn ni'n defnyddio? Llaw dde. Llaw dde, right. So, mae hwnna'n meddwl pwy bys mae hwnna'n... Mae'r maes magnetig yn y bys index. Bys index. So, os mae hwnna yn dod mas ato ni, bydde ti'n pwynto... Ti'n at y wal pen fyna. So, bydde mynd bant wrtho ti. Ie. So, mae hwnna'n un peth gyntaf I gyd. Yr ail peth, ni sylwi fan hyn, yw mae gyda ti yn baryn hyn sydd yn ddi, a mae'r baryn hyn yn teithio gyda bianedd. So mae fe'n mynd i'r cyfeiriad na. So hwnna'n meddwl bod grym arno fe yn pwysio fe i'r ochr dde. So pan mae'n dod I busedd te, pwy bys yw hwnna? Y bys bawd. Y bys bawd, spot on. So yn yr achos hyn, pwy ffordd bod hwnna'n pwynto? Yr bys bawd, a gan bod yr maes magnetig yn mynd tuag at y wal, yr bys bawd yn mynd i'r ochr. Na ni, na ren. Ti di ateb yr rhan nesaf. So achos bod gyda ti maes magnetig yn mynd fyla, mae gyda ti'r grym yn mynd fyna, pwy ffordd mae bys canol ti'n pwynto? Mae'n cadw yn ongl sgwar, mae rhaid bys canol pwyntio lawr. Ffantastig, mae hwnna'n gwych. So mae hwnna'n meddwl bydd y cerrynt yn mynd lawr trwyddo roden. So mae hwnna'n meddwl bydd y cerrynt yn y cylched yn mynd rownd yn y cyfeiriad na. So fel bydd ti'n disgrifio cyfeiriad? Byddwn ni'n gweud bod hwnna'n clocwedd. Da iawn. So mae hwnna'n yn tua beth I 2 marc yn barod mewn arholiad. So, oherwydd mae roden metal yn teithio trwyddo maes magnetig, beth I ni'n gweud yw fod voltedd yn cael ei... Beth yw'r term ni'n defnyddio? Anwytho. Yn cael ei anwytho. Mae deddf yn mynd gyda hwnna. Os byddwn ni moyn gweithio mas faint o voltedd, pwy hyfaliad falle byddwn ni yn defnyddio I gweithio mas voltedd?
Dim Faraday fe. Faraday, gwmos. A ti'n cofio'r hafaliad am Faraday? Minus. Delta phi. N phi, sorry. Ronni gyda delta ta. So mae delta ar y top gyda ni fi. So, newid, y cyfran newid. So hwnna yw deddf Faraday. So mae deddf Faraday yn gweud bydd y maint o voters yn cael ei nwyddo yn cael ei dibynnu ar y newid mewn flux. Newid mewn flux. Mewn dros amser. Right. So fi'n gallu gweithio'r fi mas fyna. Nesa, beth gallen ni wneud, yw fi'n disgwyl ar hwn, mae N yw faint o coils bydde gyda fi. Beth yw'r faint o coils sydd gyda fi fan hyn? Wel, fan hyn, dim ond un, sa'ch chi di, y barren yma. Y barren yw e, so mae N yn mynd i fod yn 1. Right. Wedyn beth fi'n neud, fi'n disgwyl ar y ffai hunan. Beth mae ffai yn sefyll am? Y flux. Y flux, So faint o flux sydd gyda fi. Mae flux yn cael ei gynrychioli gyda BA. Jibba jab am i ffw. BA Baracus no. Mae bach o BA Baracus hecyd gyda ti. Yna'r look fi'n mynd am ar y foment fi'n credu. So, os mae fe'n arfer, mae B wedi cael ei roi i ne. Yn yr achos hyn, mae arwynebedd. Yn yr arwynebedd, mae rodau na'n torri trwyddo. Gan bod e'n teithio ar bianedd, beth bydd yr arwynebedd bydd yn torri trwyddo? Bydd? Wel, byddwn ni'n disgwyl e fod bianedd lliosi gyda L. Achos L yw y pellter, so wedyn os mae'n teithio ar bianedd, ni'n gallu gweithio mas yr A. So os fi'n gallu gweithio mas yr A, fi'n gwybod y maes magnetig fel arfer, fi'n gallu gweithio mas y ffai. Mae'r ffai yn mynd nôl, o fyna fi wedyn yn gallu gweithio mas beth bydd y fowtedd. Beth mae'n licio gofyn hefyd wedyn, yw faint o cerrynt sydd yn llifo mewn yn y gwifren. Fel byddwn ni'n gweithio mas cerrynt fel arfer? Os bych chi'n gwybod voltedd, a byddwn chi'n gweld gwrthydd fyna, so byddwn ni'n disgwyl, byddwn ni'n gweithio mas cerrynt yn hafal i'r voltedd rannu gwrthion. Un deddf ohm. Mae'r fi yn, oedden ni wedi gweithio mas y fi yn barod? Fe fi yw'r E. So, E yw y gem. Y gem, mynd ôl eto. So na faint o egni sy'n wedi cael ei greu pob cwlwm. Mae'r E na a'r fi na, maen nhw yr un peth yw nhw. So na'r techneg o ateb y cwestiynau hyn. Os unrhyw beth arall ti'n mynd gofio yna, nid ti'n digon hapus gyda? Bydd ni jyst yn meddwl, gyda'r fi, fel byddech chi'n cael arwynebedd, beth sy'n digwydd i'r amser fyna, so'r fi metr yr eiliad, fel byddech chi'n cael yr unedau i fod yn metr sgwar fyna. Ife achos pob eiliad yw'r amser? So gwydden ni bod rhywbeth yn abianedd gyda fe, oeddwn ni 5 metr pob eiliad. So byddai'n gwybod mewn un eiliad. So gwydden ni bod fi, bod hwnna jyst yn 1 metr, jyst yn neud yn rwydd. Byddai'r arwynebedd wedyn, byddai 5 closi gyda 1, so byddai wedi torri trwyddo 5 metr sgwar. Gan bod 1 eiliad yw pob tro, pob eiliad. So sy'n eisiau poeni am yr amser fyna. Wel, gweda bod fi wedi wneud, gweda bod wedi mynd am 2 eiliad. Wel, bydde 2 eiliad gyda fi, so'r arwynebedd wedyn, bydde... 1/2. So wedyn, os bydde'r peth ei hunan yn 0.5 metr o hyd, so a 2 metr yr eiliad, yr arwynebedd wedyn bydde... 1 metr sgwar. So, dwi'n meddwl bod e'n metr sgwar. A'r un peth ar tyn yr afaliad top. Neu siŵr bod y tyna mewn yn yr eiliadau, fan amser mae fe wedi para am. Brilliant. Hwn yw yr un arall sy'n lan yn aml, hwn yw y generadur. Dyn ni ffilm bach i ddongos hwn yn gweithio nawr, ond cyn bod ni'n dongos y ffilm, jyst neud yn siŵr bod ni'n deall beth sydd gyda ni. Mae gyda ni 2 magnet, a beth sy'n rhynt y 2 magnet. Maes magnetig. Mae maes magnetig gyda ni. Beth sy'n digwydd fan hyn wedyn yw fod yn ni coil sydd yn torri trwyddo y maes magnetig. Dwi'n licio meddwl amdano fan hyn, yw fod e'n torri ar draws y maes magnetig. So os fi'n torri ar draws magnetig, beth i fi'n mynd i anwytho yw... Cerrynt.
Na. Voltedd. Voltedd. So, fi'n licio meddwl. Mae ty bach o YMCA yn mynd i digwydd. O ie, cerddi. So, beth sy'n digwydd fan hyn, os fi'n torri ar draws y maes magnetig, wedyn mae voltedd yn cael ei anwytho. So, wedyn mae'r anwytho voltedd wedyn yn mynd i gwthio current i fynd trwy'r cylched. Mae'n dans beth o dda fi'n Mae fe. Okay, so, os ni'n cofio hwnna, so, torri ar draws, anwytho'r voltedd, a wedyn mae gyda ni gwthio'r current mas. Briliant. Okay. Beth sydd ni yn y coil ei hunan, mae dyn ni fan hyn, fi'n gweld mae 3 coil, so'r llythyren am hwnna yw N. N mawr, yw e? N mawr, okay. Os byddwn ni'n gweld hyd y gwifren ei hunan, wedyn byddwn ni'n gallu defnyddio N dros L, a bydd hwnna'n rhoi llythyren fach N i fi. Gwyddoch bod eisiau hwnna hefyd. Okay. Maen nhw'n gofyn yn y manyleb bod chi yn gwybod, neu gallu labelu fe, so beth ydych gweld cwestiwn, ond eisiau gwybod betaw brwsys carbon yw'r ein, a'r modrwyau llithro, a slip rings. Y peth mwyaf pwysig byddwn ni'n gweud yw pa fath o voltedd sy'n cael ei creu, so mae hwnna yn troi. Be, eiledol? Eiledol, ie. A siap am eiledol. Yw'r un ton sain. Gen i weld yn y fideo nawr, a beth pwy sefyllfa mae'r coil yn creu y mwyaf voltedd. Iawn te Viking halves. Mae gyda ni generadur fan hyn. Hwn yw'r ffordd sydd dim ond bodoli i greu trydan. O hyd. Yn y byd. Briliant. So, beth maen nhw'n defnyddio? Maen nhw'n defnyddio magnet. Mae magnet yn mynd mewn i coil, neu gallu bod y coil yn mynd mewn i magnet. Mae'n bwysig bod y maes magnetig yn symud. Ti'n gwybod pam mor bwysig? Mwyn anwytho'r voltedd, yfe? Mwyn torri'r maes magnetig. Os byddwn ni'n gofyn i ti, ti'n gallu baco dy unan lan fyna? Byddwn ni probably meddwl, roi mae'n meddwl am hyfaliad sy'n mynd i profi hyn. Gwmos. Ti'n moyn mynd amdano un? So, Deddf Faraday, so Con i mynd. Yn hafal i'r newid mewn. A mae'r minus na gyda ni. Mae'r minus yn dod o... Mae'n gwthio yn erbyn. Lens. Lens. Mae'n gwthio yn erbyn. So'r newid mewn N, mawr, a wedyn ffai fyna. A dros ta. So, mae voltedd yn mynd i creu nwytho, achos beth sy'n digwydd, tra bod y coil na'n troi, mae newid gyda ni yn y flux linkage yn, sy'r N phi yn fan hyn. Mae faint o voltedd sy'n cael ei creu ar gwahanol sefyllfa yn bwysig. Gan i disgwyl ar y diagram fel ma fe ar hyn o bryd, faint o voltedd sy'n credu sy'n cael ei creu fyna? Byddwn ni'n gweud, eitha lot, byddwn ni'n gweud, fi'n credu, achos mae'r troadau'r coils fyna yn torri ar draws yr maes magnetig. Mae fe'n bang on, mae'n reit yn y canol. So na ble mae'r newid mwyaf yn digwydd yn yr N phi. A sewn ni mlaen, so mae dyn ni enwer part sydd gyda ni fan hyn. Mae gyda ni'r armature. Yna'r dolen sydd yn troi. So, yn y byd iawn, beth bydd yn troi hwnna? Turbin fel arfer, rhyw fath o turbin gwynt neu turbin dŵr. So, fel arfer, ni'n defnyddio tân i creu stem. Mae stem ti troi, So, mae dyn ni'r ymwydrwyon slip fyna, na ble mae'r trydan yn dod mas, cerrynt yn dod mas wrth o. Mae gap bach hwnna, jyst i cael neud yn siŵr cerrynt eiledol yw e. Disgwyl ar y galvanometer sydd yn ni ar y sgrin fan hyn. So, yn y sefyllfa hyn fan hyn, mae'r galvanometer yn dongos fan y cerrynt. Llwyth yw e. So, yn y sefyllfa sydd yn ni fan hyn, mae'n y cerrynt sydd yn ni. 0, dim byd o gwbl. Ti'n moyn egluro pam? Wel, byddwn ni'n tybio achos bod yr troadau ddim yn torri ar draws y maes magnetig o gwbl. Mae yna gap bwlch yn y canol. Dyw e ddim. So mae fe ti mas ti fas y maes magnetig fan hyn. So mewn yr rafaliad byddai'r N phi na, faint bydd e? 0. Bydd e'n 0. Dim byd. So mwyn yn esbonio ni, dim anwythiad yn digwydd yn yr sefyllfa na o gwbl. A wedyn, fel bydd yr generadur yn cadw troi. So fel o'n i'n gweud, mae'n 0, mae'n fawr, mae'n 0, mae'n fawr, mae'n 0, mae'n fawr. So, mae hwnna'n mynd i creu cerrynt eiledol.
A ni'n gallu gweld fyna ar y galvanometer, mae'n mynd i un ochr, a wedyn yr ochr arall. Yr un positif a negatif. Ie. So mae hwnna'n esbonio i ni bod y voltedd yn un eledol. Alright. Nawr, yn gyllen ni gofyn i ti, fel gyllen ni creu falle fwy o voltedd, neu llai o voltedd. Ewn ni am fwy o voltedd. Fwy o voltedd, bydd ni'n meddwl lle cynyddu nifer o troadau falle? Gwmos? Neu wneud y maes magnetig yn fwy? Ie. A nôl eto wedyn i cyfeiriad yr anwythiad. So, yn y sefyllfa, pwy llaw bydde ti'n defnyddio os bydde ti moyn gweithio mas, pwy cyfeiriad mae'r cerrynt yn dod? Cerrynt, bydde ni'n tybio tor bus canol yw hwnna. A pwy llaw bydde ti'n defnyddio? Llaw ar gyfer hwn, dde. So, fi'n mynd i stopo fe fyna. So, os fi'n disgwyl ar yr ochr dde o'r coil ei hunan, so fi'n disgwyl ar yr ardal hyn draw man hyn, bydd cerrynt dy fe mewn yn y coil hyn fan hyn. Ni'n mynd o gogledd i de. Ti'n moyn dongos hwnna gyda busnes? So, gyda'r maes magnetig, bydden ni'n gweud gogledd i de, bus index fel la, yn mynd ar traws. A wedyn, os bydd hwnna yn mynd lawr. So... Hwnna'n mynd lawr. Lawr? So, os ni'n mynd lawr, So, mynd lawr, na ni, good. A wedyn, bydd bus canol ti yn dod ato ti. So, mwynhau'n meddwl bydd y cerrynt yn yr ochr na yn dod tuag ato ni. So, mewn ffordd, bydd y cerrynt yr ochr na, mynd bant wrtho ni. So, ni'n mynd rownd. A mynd newid. Gymos. So, mae cwbl o bethau gyda ni yna. So, bydd arall wedyn ni oedd bydde faint o cerrynt yn cael ei newid gyda faint o troadau. Os bydd arall gallen ni newid. Cryfder y maes magnetig? Mwy o maes magnetig, beth bydd hwnna'n cynyddu? Yn yr afaliad? Byddwn ni'n meddwl tawr ffai, fe? So bydd y ffai na'n mynd yn fwy o seis, so bydd yr N ffai yn mynd yn fwy o seis. Bydd arall gallu newid hefyd yw... Yr amser? Os bydd ni'n newid hwnna i creu fwy o voltedd... Nid yr amser yn llai, fe? So os bydd T yn mynd mwy bach, bydd yr E yn mynd yn fwy. So fi'n gobeithio bod ni wedi dongos fyna yr elfennau pwysig sydd eisiau o ran anwythiad o voltedd. Na ni, gret. Ffantastig, gwelwn i chi to.